Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel, The Pengiruan Channel. Okay, halo semua. Pada video kali ini, aku ingin, I would like to share dengan kita orang kisah seram yang terjadi dengan aku dan kisah yang diceritakan dengan aku. Okey, jadi kisah sepanjang aku yang sepanjang aku mengalami tu si banyaklah. Okey, macam ada beberapa kisah tapi aku siapkan ceritakan yang habis memang walaupun yang sikit tapi yang tetap panjang ya. Okey, hari tu kita akan kongsi dengan anda semua dua kisah. And kisah selanjutnya kita akan sambung. Tapi kita lengahkan masa kita, jom kita mulakan dengan kisah yang pertama. Jom. Okey, kisah pertama tu berlaku masa aku kecil. Masa kecil and belum pergi sekolah, belum masuk tadika. Jadi masa yang pentingnya masa kecil aku rasa macam aku dah 4 or 5 years agak kecil pada ya je lah. Okey, jadi yang tu berlaku di rumah kami orang dulu di satu ladang yang kami orang nama tempatnya Subi 1. Okey, nya masih bahagian Miri tapi bukan di Bandar Miri lah, di kawasan estate. So parent kita dulu memang parent kami orang dulu bekerja di plantation company. Okey, bila mana-mana associate yang bekerja dekat estate akan company akan provide rumah lah. Okay, jadi aku tinggal dengan parent aku di rumah lah yang di provide oleh company yang tadi. Benda tu berlaku dengan aku je. Maksudnya seeda kakak-kakak atau abang-abangku yang abang-abang pula, macam banyak abang pula. Kakak aku dengan abang aku dengar seeda pula. Sidak adalah versi sidak tapi aku sebanyak tahu tidak. Yang tu aku cerita yang terjadi dengan aku dulu. Okey, tu berlaku dekat dalam bilik, which is master bedroom, bilik sidak mak bapak aku, and aku tidur dengan mak bapak aku. Aku tidur dekat bawah lah, ada toto semua kan. Okey, jadi masa tidur aku tersedar. Okey, aku dah tidur actually, tapi tersedar. Bila aku tersedar, aku ternampak akan sesuatu yang berdiri tegak. Okey, yang berada di macam corner, yang berada di corner bilik. Betul-betul berada di antara pintu bilik dan pintu bilik tandas. So entiti tersebut berada di corner bilik. Okey, tenangga entiti tersebut. Aku terus bangunkan bapak aku. Jadi bapak aku bangun and to straight away ambil torchlight and straight away pergi ke siap. Okay, pergi ke siap terus. Tapi yalah benda yang terus lenyap terus dah tinggalkan apa-apa kesan. And aku lagi ingat macam ni like rupanya, bukan dapat mukanya tapi dapat langgar like the whole of body-nya. Sebabnya daripada jauh kan, so kita dapat langgar daripada atas kepala sehingga ke kaki ya. And nyab ada macam berbalut kepala berwarna putih, and baju and seluar berwarna putih, semua serba putih. Muka saya dapat langgar memang gelap, yang aku dapat langgar sebabnya berbaju putih, and sebab yang clearly dapat langgar sebabnya berbaju putih. Okey, yang macam seolah-olah seperti yang pesakit wad tu si. Yang macam pesakit wad tapi yang berdiri tegak di dekat siang aku tu si. Aku macam oh my god, seram je langgar benda-benda macam ni kan. Okey, bila teringat lagi cerita yang aku akan tanya lah sidang apa aku yang dekat belakang rumah memang ada satu kubur. Tapi nya bukan tanah perkuburan, yang macam ada satu je kubur dekat siang.
And bukannya berada dekat betul-betul dekat rumah, hanya macam rumah kami orang dulu hanya macam lah bukit-bukit, bukit bukau sikit. So rumah kita dulu terletak di atas bukit sikit. Mungkin aku sebelah nangga, aku dengar cerita aja, mungkin kubuaya berada dekat bawah-bawah sikit. So entiti tersebut ia adalah first time memunculkan ataupun mewujudkan dirinya depan aku. Ya first time, tapi it is not the last time munculkan dirinya. Like few years after nya datanglah lagi datang lagi depan aku, munculkannya diri lagi depan aku. And kali tu bukan berada dekat rumah bukan berada di subi satu, bukan dekat dalam bilik master bedroom bukan tempat yang sama. Tapi kali tu kita jauh lagi, which is kami orang sudah move to Miri. Okay, kita mak bapak aku dah beli satu rumah di kawasan Miri. Jadi hari Minggu adalah lambat sikit bangun, and mak aku ingat mak aku madah, okey boleh buka lah pintu, dah pagi dah kan. So aku buka pintu time duduk pun rumah yang macam rumah teres tu, lalunya pintu yang bukan macam pintu yang kinet tu, yang macam tu dulu pintunya adalah sliding door. Okay, jadi and then aku pun menujulah ke sliding door yang tadi, like 1 or 2 meter macam okay, tepat depan aku macam tu. Di sebalik curtain, entiti yang sama yang tadi munculkan lagi dirinya, tapi kali tu bukan berdiri tegak, bukan stiff, kali tu limpas ataupun melintas, lalu dengan sekilas macam one go macam sap one go. Aku pun macam terus goosebump, meremang. Aku terus pergi ke Siak. Aku mau tahu what is going on dekat Siak apa and aku dapat lagi, aku dapat tangkap macam ni rupanya. Okay, nya the same entity yang macam aku nangka masa aku kecil dulu, yang bagi dekat subi satu dulu. And adalah second time yang munculkan diri, and kali tu bukan dekat tempat yang sama, dekat rumah tempat lain jauh lagi and sekali lagi datang, tapi kan melintas. Ialah yang pula aku macam, ia adalah last time munculkan dirinya. Alhamdulillah, saya ada lagi yang munculkan dirinya 2 kali je, masa aku kecil and masa aku dah besar sikit. Okay, jadi aku sampai kini lagi faham apakah siapakah ia. Yalah, tadi untuk kisah pertama yang aku alami masa kecilnya sangat simple, tapi bila kita adalah first time aku dapat nangga entity, and selepas saya bukan jarang aku sedar dapat nangga, cuma merasai kehadirannya adalah okay, ataupun mengalami gangguan-gangguan ada. Okay, untuk kisah kedua, jom. Okay, kisah kedua adalah time tu berada di Kuala Lumpur, di KL. Aku sambung diploma aku time dengan kawan-kawan yang lain. Kita pun menyewa satu rumah flat yang jauh daripada college, sedang untuk kita pergi and balik lah, jalan kaki je. And okay, kejadian ini berlaku dekat berlaku dekat rumah flat okay, dan di sekitar yang memang ada ada beberapa versionnya. Okay, kita akan slowly ungkapkan satu persatu version. Okay, untuk version pertama iaitu berlaku di rumah kita, pula, dekat rumah sewa ambil orang lah. Berlaku dekat dalam rumah and cuti SEM. Okay, itu berlaku dengan housemate aku yang mengalami gangguan jadi semasa cuti SEM ajak yang balik, pulang, and yang lain yang balik lah. Cuti SEM memang 2 bulan. Okay, 2 bulan cuti SEM lama
Jadi kami orang semua balik. Aku pun balik Miri. So kawan tok tadi si balik nya part time lah. Yang cari duit lebih. Yang bekerja dekat satu shopping mall yang berdekatan, yang dekat area Siak juga, Jasco. Okay, adalah satu malam tu yang time yang tidur, kayaknya tersedar sebabnya dengar macam ada bunyi seseorang dekat dapur, macam bola kerja dekat dapur, tuntang dekat dapur sia. Jadi jadinya macam tersedar sebab memang saya ada orang lain dekat dalam rumah ya, dekat dalam rumah yang memang saya ada orang. Semua balik, nya pun si mak kawannya langsung sedar. Nya seorang je dekat rumah and apa, clearly dengan jelasnya ada seseorang dekat dapur tengah bekerja. Bunyi perut belanga macam orang masak ya. Macam lah. So hanya tidur dekat ruang tamu and memang dapat dengar dengan jelas seorang ada orang dekat dapur saya. Tapi yang bagusnya hanya si lemas semangat lah, yang macam relax lah, yang macam menghadapi situasi dengan relax, cool. Okay, yang macam okay, aku isi kacau kau jangan kacau aku mau tidur, esok aku mau kerja. Jadi macam ni aja lah, yang macam abaikan orang madanya, jangan tegur. Si bagus untuk kita menegur. Okay, yalah tadi nya sebenarnya ada kisahnya yang lain, tapi macam ada juga kisah housemate yang nyata diganggu semasanya macam malam balik daripada lepak dengan kawan dekat kawasan Sia juga, flat Sia Cua. Memang adalah macam orang ataupun nenek-nenek tua kah, suara orang tua memanggilnya tadi. Yalah, ia pun antara gangguan yang dapat. Untuk versi kedua, okay, berlaku juga dekat rumah yang sama, dekat flat kami orangnya. Itu kawan yang lain pula yang kena. Okay, housemate yang lain. Okay, housemate nyata dekat dalam biliknya time ya. Nya sama ada antaranya selepas maghrib ataupun yang lepas perform isyaknya. Jadinya selalunya lepasnya habis solatnya akan ialah baca Yasin, baca Quran, time malam Jumaat. Okay, aku dan kawan aku dekat ruang tamu tengah TV, and then secara tiba-tiba yang keluar daripada bilik yang madah ada something langgarnya daripada tingkap. Okay, so nyata jenis yang orang pandai. Faham sih maksud orang pandainya, jenis yang ada ilmunya, boleh menghalau benda ya, menghapuskan benda. Bukan menghapus lah, maksud ialah macam menghalau syaitan lah, kita macam membuang benda ya. Okay, so ada tak bacaan-bacaan yang sesuai. Okay, seterusnya ambil ayat Yasin and baca lah. Okay, di setiap penjuru rumah ya tadi. Okay, sebab ialah pentingnya bila kita berpindah ke satu tempat, satu rumah ataupun even kita menyewa aja pun, kita perlu pula semaan rumah, bersihkan rumah ya. Maksudku bersih lah, kita pula tahlil, kita sima rumah ya, azankan supaya rumah yang bersih daripada kekotoran. Maksudnya daripada makhluk yang tak diundang yang tadi. Biasalah rumah yang lama ditinggalkan akan ada sesuatu yang menumpang dekat sia. Syamilah. Ialah antara pengajaran daripada ayat tadi. Okey, seterusnya versi ketiga. Yang tu berlaku bukan dekat rumah tapi di kawasan yang terdekat. Okey, di mana kisahnya adalah, kisah tu berlaku dekat flat kawan kami orang, classmate. Time aku and another housemate aku, which is classmate aku juga. Kami orang 2 orang. Lepasnya dengan 2 orang kawan perempuan kami orang berada dekat flat yang lain. Kami orang lepak lah malam ya. Okay, dengan lepak secara tiba-tiba Sidak tengah berborak, tengah berloya, tiba-tiba Sidak terdiam secara tiba-tiba, and Sidak macam staring each other. Dan saya macam mata macam ya,
Macam lepas tu Sid akan tanya, Sid akan bercakap, kau ada nanggas Sid? Ada tengok tak tadi? Ada perasan tak? Ada tengok apa yang aku tengok? Ada. Jadi seorang yang macam memberi reaksi, adanya ada tengok benda ya. Jadi bila Sidak dah macam apa hal, aku pun tanya, kena apa yang kita orang nangga. So kawan aku tadi madah, okay siapa balik rumah kita aku madah. And si dapat cerita gini sebab laju-laju balik. Okay, bila kita dah sampai rumah, aku tanya apa yang kita orang nangga kena, kita orang tiba-tiba diam. Aku fikir kita orang main. Padahal tadi nya sebenarnya apa nama tu? Dia terangga something dekat sekitar suatu entiti ataupun makhluk ataupun kita tunggahnya hantu tinggi. Sebabnya tinggi, nang tinggi kata Sida. Nya berada dekat kawasan sia. So bila dah macam yang Sida terus takut lah, terus naik and balik. Lagipun dah malam gila. Okay, jadi ya versi kedua pula ialah tadi versi ketiga daripada kisah sepanjang aku berada di kawasan Taman Maluria tadi. Yalah. Okay, just now aku madah dengan kita orang, aku ada 2 episod, 2 kisah, tapi aku mau tambah kepada 3. Ada satu kisah lagi, sangat pendek. Okay, okay, yang tu berlaku okay, time tahun 2012 ataupun 2013. Nya berlaku di kawasan Miri. Itu dah di Miri. Time ni aku cuti SEM. So bila cuti SEM ya, aku selalunya akan ikut kawan aku yang lain untuk pola aktiviti kebudayaan. So kami orang untuk macam freelance dancer, selalu pola show siasito, selalu pola program siasito. Okay, jadi kami orang ada pula suatu program kebudayaan di mana kita pergi ke suatu longhouse area ni untuk pula kelas kelas pemakaian pakaian tradisional dengan betul, pula kelas ngacat, sebab kawasan ni sebagai suatu kawasan pelancongan, sebab sia homestay. Longhouse ya adalah salah satu homestay, and Nia adalah satu attraction. Jadi bila ada pelancong ataupun pengunjung datang, so tidak ada homestay dekat kawasan Sia, sebab dekat gila, sangat dekat mau pergi ke Batu Nia. Okey, benda tu bukan berlaku dekat Batu Nia, by the way. Okey, selepas itu, jadi program itu dah habis. Saya saja mau cerita sikit-sikit seselit aktiviti aku time ya. Habis program, kami orang pun balik ke kita punya office lah di Miri. Yang embak kami orang adalah company lah. Kami orang tu under KPSU, under yang kebudayaan, bahagian kebudayaan di bahagian Miri. So dibawa balik ke office kami di pusat belia. Bila kita dah dekat sia lah, boleh macam dah balik ke office, pack off barang, baru kita balik ke rumah. Jadi smart time ni aku tengah OTP dengan kawan aku, tengah on the phone dengan kawan aku dekat luar lah ambil angin. Dan kawan aku seorang je dekat dalam office. Jadi office yang memang kedai rumah lah. Jadi memang ada kawan-kawan kami orang yang bermalam dekat sianya. Ada dapur, ada toilet, ada bilik tidur semua. Masa aku tengok OTP dengan kawan aku, jadi aku ada ternampak seorang perempuan tu. Nya jauh sikit lah, dekat kawasan pusat belia tu, nya macam ada guard house, ada pagar. Lepas tu dekat hujung sikit ada macam taman permainan kecil-kecil, macam ada sidak buayan apa semua lah. Jadi sejauh daripada memang ada memang ada seorang perempuan pun berdiri tegak, tapi yang membelakangnya. Aku macam memulai sit lah, dahsyat apa-apa. Lepas tu macam berambut panjang pada ke pinggang, baju putih office, long sleeve dengan skirt pendek pada lutut, and yang tuck in. Sangat smart, sangat kemas walaupun dah malam.
Lepas tu aku pun masuk ke dalam. Aku tanya, apa hal, ada orang OT kah malam tu dekat ya office ya. Lepas ni dah dah cukup, dah office hour. Habislah saya dah pergi orang bola OT. Saya dah orang bola OT. Oh ya kah, siapa lah, kenapa macam ada nanggung dekat luar tadi? Oh ya kah, aku tak pun keluar. And wanita tersebut saya ada lagi. Okay, jadi aku dah fikir aku mungkinnya tunggu orang ambil kah, macam ni lah. Jadi tapi aku siap dah dengar satu bunyi kereta ataupun bunyi motor kah, bunyi kenderaan apa-apa yang lalu di kawasan Sia. And dengan secara tiba-tiba bila aku keluar sekejap je, aku keluar lagi, saya dah lagi orangnya. Jadi bila dia dengar cerita, memang dekat kawasan Sia memang agak keras. And benda yang berada di sini ada benda yang bagus, benda jahit. Okay. And okay, yang tu pun berlaku dekat kawasan dalam office orang, pusat belia juga. Time ya kami baru lepas training menari. Okay, kami training dekat Siaja. Seterusnya kami orang minum petang. Okay, cikgu kami orang dulu ataupun jurulatih kami orang dulu yang sediakan minum petang, duduklah dekat meja tadi. Okay, adalah salah seorang penari junior tu nya duduk dekat depan aku. Macam opposite lah, sebab meja panjang. Okay, jadi aku pun tanya ni lah, kena apa nama tu, kena kau nangga macam ya si Muhammadah. Lepas saya nama end up yang aku tahu yang nangga ada apa madaya, ada sesuatu dekat belakang aku. Tapi cuma madah benda yang bukan jahit, benda yang bukan berupa jahit, yang bukan creepy. Okay, tapi yang nangga adalah macam rupa seorang putri, macam seorang putri, ada perhiasan pemanis dahi semua macam putri. Lepas tu dia dengar cerita, ia macam penjaga kepada tempat dia. Aku sih tahu betul ke sih, tapi yalah, yang cuma ada benda yang bukan creepy and si mengerikan, tapi insteadnya kelihatan cantik dan lagak seorang putri, berpakaian sebagai seorang putri, beraksesori sebagai seorang putri. Macam yalah, aku dengar macam yalah, macam penunggu ataupun penjaga tempat kami orang duduk. Macam yalah. Okay, nak yang aku tahu, aku saya tahu siapa yang menjaga, siapa yang memanggilnya, tapi yang aku alami. Okay, seterusnya aku sih tak okay, tapi kasi tak kini tu agak ada kasih. Okay. Okay, yang tu pula berlaku dekat semasa latihan menari, tapi aku sedar time aku dekat KL. Yang tu aku dengar cerita daripada sidak yang lain lah. Itu berlaku dekat tempat latihan. Terutama ada beberapa tempat latihan dekat kawasan Miri tu, dan aku dekat Indo Stadium ada bilik latihan tadi kami orang dekat atas. Okay, jadi since junior dancer tu ada, soalnya macam selalulah nampak benda-benda yang tidak diingini. Okay, jadi madah dekat kawasan di sekitar tempat sidak berlatih, training menari apa semua, banyak benda yang bagus and it's creepy. Banyak di sekitar sidak Sia. Banyak, it just banyak. Faham sih? So since sidak pun jarang untuk pula latihan dekat Siagi, so kami orang terus macam pula latihan tarian pun dekat office yang aku madah tadi. Siapa ada tempatnya lah, cumanya seluas dekat stadium indoor ya tadi. Yalah tadi kisah madah yang berlaku sepanjang bila aku kecil, masa aku dah sebelum belajar dan pengalaman aku dengan grup-grup tarian yang aku join dulu lah. Untuk setakat tu ia jelah dulu kisah seram ataupun kisah hantu yang aku alami. Okay, jadi aku harap anda suka dengan video tu. Jangan lupa press like and jangan lupa untuk subscribe to my channel.
Jangan lupa untuk bell on the ring supaya anda tidak ketinggalan dengan video-video baru yang aku akan post pada masa-masa yang akan datang. Okay, that's it from me. Thank you for watching. Bye.